Bukele wamkelekile usabukele inkqubo ndaba yakho ithanda kunene Ekhaya Jikelele. Kanti ke xa sijonge ezihamba phambili namhlanje ude wafumaneka umzimba wenkwenkwe eneminyaka elinesibhozo ubudala ekukholelwa ukuba iwele kumlambo eClip Valley eClip Town eSoweto. Isithethi sesebe lenkonzo zikaxakeka kwibhunga lesixeko saseRhawutini uRobert Mulawuzi uthi ngoku ke sele umzimba udluliselwe kwicando lesipolisa iSABC ukuba lenze uphando oluphangaleleyo. The body of the 18-year-old boy who went missing when he slipped and fell into a Cliff Valley river stream yesterday has been recovered by the aquatic rescue unit from Johannesburg EMS together with the South African Police Service Water Wing. The body will be handed over to South African Police Service for further investigations. We just want to plead with our residents to continue to look after young kids, to stay away from river streams, since now the water levels are much more higher, so that we can be able to prevent incidents like this one. Iziko le-IEC qinanisa ukubaluleka kokubhalisa ukuvota konyulo luka-2024 okukuza phambi kobhaliso lukazwelonke kule mpelaveki ngomhla we-18 nowe-19. Oseliphezulu lonyulo le-IEC uSaima Mabulo uthi malunga ne-26.2 yezigidi zabavoti abanelungelo lokuvota eMzantsi Afrika ngoku abakuluhlu lwabavoti. Ngokwekomishoni yonyulo iimpelaveki zobhaliso zibonelela ngesona sivuno sikhulu sobhaliso xa kuthelekiswa nezinye iindlela ezibandakanya ukubhaliswa kwi-internet. Ilizwe lase-Israel lithi imikhosi ibisebenza ngaphakathi nakufutshane nesibhedlele esikhulu saseGaza eyona njongo iphambili kwiphulo kukutshabalalisa iHamas. Imikhosi yase-Israel inyanzelise ukungena kwisibhedlele i-Al-Shifa izolo kwaye ichithe imini isenza uphando olunzulu. Ividiyo yomkhosi wase-Israel ibonise izixhobo zemfazwe neziqhushumbisi ezithe zifunyenwe kwesinye isakhiwo ngaphakathi kwendawo. Kanti ivolontiyo lezonyango elivela eGaza uGqirha Mads Gilbert umemelele uluntu lwamazwe ngamazwe ukuba lunqande ilizwe lasesirayeli ekutshabaliseni iziseko zempilo eGaza. The Israeli occupation forces are systematically going after healthcare. Ambulances, staff, hospitals, primary healthcare clinics. And this has the function of destroying any civilian infrastructure that supports the people of that occupied country. This is not a difficult conflict. This is a difficult illegal occupation. And what we see today is an end game of years and years and years of Israeli impunity to allow them to deviate from any international regulation, from the Human Rights Declaration, from the Geneva Convention. They have never been held accountable. Never. Lihlehliselwe umhla wesixhenxe kwinyanga yomnga ityala lamadoda asixhenxe atyholwa ngokuxhwila umfundi waseWits njengoko kusaqhutywa uphando. Aba barhanelwa bajongene nezityholo zokuxhwila, ukuzama ukubulala kunye nokuphanga emva kokuba baxhwila umfundi kweyomsintsi kwiqonga lonxibelelwano iGrindr. Iingcali zokhuseleko kunye nemanyano zamapolisa zilukumise ngokubeka phantsi iintambo nto leyo eshiya uluntu emngciphekweni. I-Special Task Force uphiko lamaphoyisa kuleli ahlonishwa emhlabeni jikelele ngobuchule bawo. Lolu phiko lisingatha imisebenzi eyingozi kakhulu edinga amakhono akhethekile. Okukhathazayo manje ukuthi amalungu alolu phiko KwaZulu-Natal ayashiya emaphoyiseni. Kuthiwa imbangela amaholo aphansi, ukukhushulwa kwamaphoyisa ongalandeli imigomo efanele, ungaphatheki kahle kanye nonganakekelwa. Inyunyana yamaphoyisa South African Police Union ithi kumalungu awu-53 sekusele 15. Sikhuluma nge-Special Task Force, sikhuluma nge-last line of defense ngathi iphoyisa lethu lokugcina eliyithemba lethu lokugcina. Uma kuwukuthi sehambe lona sesithembele kubani-ke manje. Iningi lalamaphoyisa liqashwe izinkampani zonogada ezizimele ezibheka ukuqinisa ukusebenza kwazo. The people that we recruit are not people that
we just look and say, hey, listen, you're a police member, you come here. So we look for the best, we look for the cream of the crop. Amaphoyisa athi amalungu asule emsebenzini akwenza lokho ngezizathu ezahlukene athi awakwazi ukunqanda abafuna ukushiya. Every year we continuously train and deploy members to specialized units. This is an ongoing process to ensure there is no vacuum in terms of deployment of specialized capabilities to address medium to high risk situations across the country. Inyunyana ithi umsebenzi wamaphoyisa umqoka kakhulukazi njengoba izigidi zabantu bakuleli sithembele kubo ukuze baphephe. Kwindaba ze-SABC Iindaba eThekwini. Ukanti ibhunga lophuhliso lomgaqo siseko kweli lizwe livakalise umothuko ngamazwi entloko yejaji uRaymond Zondo awathethe esidlangalaleni. Oku kuzemva kwengxoxo nalapho Zondo evakalise uluvo lwakhe kwimixholo emininzi equka umba wokutshutshisa lowo wayesakuba ngumongameli uJacob Zuma. Inhloko yamajaji uRaymond Zondo usethole ukugxekwa ngokuphawula kwakhe kwakamuva esidlangalaleni njengoba umkhandlu wokuthuthukiswa komthethosisekelo kuleli ukholwa ukuthi uZondo akaziphathanga ngendlela efanele njengejaji. These sorts of comments are quite serious, coming from, you know, the head of the judiciary, and is concerning because it does go over the line of what is acceptable speech by judges. Phakathi kwezinto ezikhathaza lomkhandlu kubalwa kuzo ukuphawula kukaZondo ngokuqulwa kwecala lenkohlakalo elibhekene nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma nokudaba-ke olusasezithebeni zenkantolo ephakeme. uZondo uphinde wahlongoza ukuthi uZuma angahle yahlomule esikhathini esizayo ngokuthi kuhoxiswe isigwebo sakhe uma kungenzeka agcine eboshwa. Where the Chief Justice has public engagement, he must exercise restraint and answer the questions or address the points that he can, both as allowed by the Judicial Code of Ethics and by his own sense of what is proper for a judge to speak about in public. Ihhovisi lenhloko yamajaji belingakaphawuli ngalolu daba. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli qiniseka into kubana uxhobisekile ngokwenzekayo kwisimo sezulu. Niqinisekile mbukeli pha earlier on siyasarhabulisa wabona into bana kunentutuma ezimandla ezilindelekileyo ngokwengxelo ephuma ku South African Weather Services. Jonga ke mbukeli kwingingqa yakhe into kubana sithini isimo sezulu.
Mbukeli siphinde sikwamkele kwakhona usabukele inkqubo yakho oyithanda kunene Ekhaya Jikelele. Usahleli nami ke uNadia Kadambu usandamba nayo ke inzwakazi uKholosa Kalubisi. Makhokho. Kanti ngokumbukela singena kwesiphi isiqendu? Isiqendu sethu esisithandayo kaloku esithi X Trends. Ukanti ke namhlanje sizawujonga i-hashtags ezimbini. Okokuqala sithetha ngebhola yeqakamba kunye sithethe nayo ke ibhola Hashtag George, yes. Hashtag George naye hashtag Quintin. Sijonge eyokuqala ithi uMzantsi Afrika unyanzelisa ukuba awuzukuba nakumthwalo kukufumana irekhodi yabo yokuphuma kwindebe yehlabathi xa iqubisana neentshaba ezindala eAustralia namhlanje kwindawo yamagqibela kankqoyi. iProteas zenza imidlalo emine kwisiqingatha sokugqibela kumdlalo wobonisa ngo-1992, 1999, 2007 kunye ke no-2015 kodwa zisoyisa ngalo lonke ixesha zibethwa kabini ke yiAustralia kwiminyaka esibhozo emva koko uMzantsi Afrika wehle ngothinta basixhenxe emva kokuba ekhutshiwe ngo-149 eSt Lucia. Kanti uDikoko neminyaka engama-30 ubudala uza kubuyela okanye uza kuyeka imidlalo yosuku olunye ekupheleni kwetumente. Unemintsi ke eliqela lakhe noxa kunjalo ke kodwa ukusukelana kusengumba wazo iProteas njengoko kaloku uloyiso lwabo kabini bedlala neIndia kunye neNetherlands. Yomibini ke iphume kwindawo yesibini. Masijonge mbukela bathe baphefumla phaa ku-x.com babhale besithini. Usesi Carol uthi Quintin de Kock has been awesome with both the gloves as wicketkeeper and the bat. May he have the best game so far as the Proteas fight for the spot in the CW23 final. All the best to the team and we are happy to be part of it. The country is behind you. Just Carol ke uthi Quintin de Kock ke inene ngumdlalo hamba phambili xa eyi-wicket keeper kanti naxa eqhoka unqwenelela ke umdlalo omhle kunye netim yakhe yonke iProteas ngathi zingadlala kakuhle zizonke kunye ke siyabaxhasa sisonke singumzantsi Afrika. Chu sijongo landelayo. Ngathi kuyabonakala into yokubana ziphelela apho i-tweets zakhe hashtag Quintin. Masijonge hashtag RIP George uthini kwelo cala. Unozinti we-Super Sports United uGeorge Chigova usweleke kutshanje ngenxa yentliziyo eneminyaka engama-32 ubudala emva kokuquleka ngethuba bezilolonga. Amarhe aza neempukane eziluhlaza athi ufumaneke enentliziyo kwisizini ephelileyo kwaye becinga ukuthatha umhlala phantsi. Kanti mbukeli nayo Nadia umdlalo wesibini we-PSL uphulukana nobomi bakhe kule nyanga nongowesine kulo nyaka. Uyawukhumbula ukuba kwiintsuku nje ezilishumi ezidlulileyo uBonginkosi Ntuli wamaZulu naye uye wasishiya emhlabeni. Masijonge mbukela bathe babhala pha ku-X. uShamase uthi rest in peace brother. Thank you for your contribution to the sport that brings us joy. uShamase uphosa amazwi ovelwane sithi into yobana lala ngoxolo mfowethu enkosi kakhulu ngegalelo lakho kwezemidlalo. Esitsho kaloku into yokubana ezemidlalo zizisa uchulumanco novuyo ezintliziyweni zethu. Chunce besijonge abathe baphinde baphefumla phaa ku-X. Thulisile Nkosi uthi deepest condolences to the family, friends, club and fans. May the Lord be our strength during this period. Naye ke uThulisile Nkosi udlulisa amazwi onduduzo nenkuthazo ke kubalandeli kwifamily yomdlali kunye neqembu lonke liphela. Khona ke kanye noBush Doctor. Bush Doctor uthi Siphamandla Mtolo collapsed in training and died recently. And now this at official PSL. When are you going to investigate the sudden surge in players' health deteriorating? This never used to happen. uBush Doctor uyaxhalaba mbukele sithi into yokubana ekuqaleni siye sabona omnye womdlali wokuqala esweleka. Siyambona phaa kumakhasi into yokubana uyathega u-official PSL sithi into yokubana ngenene nangenyaniso yintoni eyenzekayo kubadlali bethu. Kutheni nje sivele nje sive isaqhwithi sokusweleka kwabo. Ibuhlungu kakhulu wena mbukeli nawe Nadia into yokubana siphulukana nabadlali kuba wabadlali abaseze ngobuzebuzweni kuba ngenene unozinti
umphathi we Super Sport United uGeorge anga umphefumulo wakhe ungalala ngoxolo. Nabanye bathe basishiya kwezi veki zidlulileyo ukufana nayo uNtuli. Siyathemba into yokubana imimoya yabo izolala ngokuthula. Kukangako ke mbukeli ebesikuphathele kona kwisiqendu sethu se-X apho sijonga eziphala phambili. Ukukhumbuza nje mbukeli phambi eqaleni besinaye #Quintin salandela ngaye #RIP George. Singathanda kaloku umbukeli nokrobisi uba ezi ke besizifunda ibizizimvo zabantu abathe babhala phaa kwikhasi lika-X alinanto yokwenza okanye alibandakanye thina siyi-Ekhaya Jikelele. Iziko lika-SABC lihaye iziko le-SABC. Kusemnandi ke okuzayo ngapha kwevenkile. Utsho kanje? Hayi ndithi makukrobise. Ndikubonile uzamisa phanadia. Ndikubonile uzamisa, ndiyathemba into yobana le nto buyipheka ivutshiwe. Ivuthwe iyalalaza. Wena hlala nathi kuninzi kakhulu ungagunqi. Umbutho webhola ekhatywayo wase-Uganda wonyule uSheryl Botis waseMzantsi Afrika njengomqeqeshi omtsha weqela lebhola ekhatywayo yabasetyhini iCrested Cranes. Botis takes on her new role with immediate effect, and the South African's resume is impressive. She is a former head coach of the South African under-20 women's national team. She also was head coach of the SAFA Girls Soccer Academy in Pretoria. Botis has previously worked as a technical advisor to South Africa's senior women's team. With this move to Uganda, Botis is under pressure to improve standards. So I'm coming to Uganda to bring sports science, I'm coming to Uganda to bring technology, I'm coming to Uganda to find the best quality players that can play in information, everything that speaks to Ugandan football, the way you would love to play football, and we will find the talent. As she arrives in Uganda, Botis has a full in-tray. The country's women's football team fell short in last month's Olympic qualifiers, losing 3-2 on aggregate to Cameroon in the second round of qualification. That's despite signs of improvement in the last few years with participation in the Africa Women's Championship and in Continental as well as World Cup qualifiers. Botis will also oversee the under-17 and under-20 women's teams in Uganda. Leon Sanyange, SABC News, Kampala, Uganda. Uritsekhafadiswe Oxenche uwongwe ngewonga lobuqhawe kwidolophu yakowabo iThabanchu eFreystata. Oku ke kuza emva kwempumelelo yamabhokobhoko yendebe yehlabathi kwelaseFrance. Thabanchu is known as a place of small beginnings but mighty endings. And that's what this is. Oxenche started from humble beginnings in one of our villages, Mokoena village. And here he is, a world champion. And that is the message, that you do not let your circumstances define who you are or where you'll end up. And we are trying to rebuild and reignite that spirit in our nation. It really means a lot. It shows, I know I grew up in Thabanchu and we didn't watch rugby. We didn't even know anything about rugby. But for the mere fact that it shows that so many people have actually come out to it and come to support it. It's an absolute honor. And I've come home a lot of times. I never got this welcome. So for me, it's a massive. I feel blessed. I feel, it feels amazing. Na usabukele inkqubo-ndaba yakho Ekhaya Jikelele. Kanti ke bendikhe ndakuthela thuphe uba kusezaba mnandi, kanti ke ngoku singena kwisiqendu sethu esithi zibondiwe. U-Ivan wazalelwa wakhulela KwaZulu-Natal, wathweswa ke isidanga sokuba ngumpheki e-ML Sultan Hotel School ebizwa ngokuba yi-Durban University of Technology in Culinary. Wakhula ke ngumntu othanda kakhulu ukupheka, ephekela usapho lwakhe. Akapheli nje kuphela kusapho lwakhe, nathi namhlanje
namhlanje uthe ke uzasiphekela. Ivan, mandikubulise ndikwamkele enkqubeni. Enkosi mama, molweni. Ivan, uqale nini ukupheka? Kuthiwa kudala waba ngumuntu othanda ukupheka. Kudala, in the late 90s, I think it was 1999, when I was coming straight from a tertiary. But what made me like ukupheka from high school was uma uhlala emqashweni namanye ama-awuthi and you end up having no money ukuthi uthenge izinto, you put together a lot of things. I remember the other day I made rice with just sugar and milk. I didn't know it was rice pudding. Yes. I ate it because it was something nice. Boom. Ngiyafika ekhaya, I do it, umama wangithuka wenza yonke into. No, we don't eat this thing at home. But kwaba khona umuntu othi no, Ivan, this is like a talent. Just try it, uhambe uye hotel school. From back in the days, abazali, they never liked kids ukuthi baba bapheke because it's into yabazali abesifazane. Right. Then I went to hotel school, I passed with flying colors, and then boom, kwaqala ke because I saw kuyadliwa and I like food. And you're always in the kitchen, even though you're coming from the farms, you don't know what is baby marrow. In the farms, ayikho leyo nto leyo. Was it cabbage, was umphokoqo, was it your spinach? Was it tanga, yes. So it started from there, and I get to meet a lot of people abangikhuthazayo ukuthi no mfethu, you can make a career out of this. Then today, here I am. Njengoba usithi ke ngoku kowenu awungakhuthazwa uba mawupheke kusenza i-rice pudding, kwathwani ke ngoku xa usithi hayi ndiye esikolweni ndiyokufundela ukupheka ngoba yinto endiyithandayo le? Ukuba stubborn sometimes, just do what feels right for you. Because my parents are going to choose a career for you, who told you don't like that career. So I was just stubborn. I did my 3 years, I got done, I started working, I enjoyed it, I met people, I met top people. Yeah, today I'm here. Bathini ke ngoku xa bekubona sowuphumelela? Everybody want to have ukudla okuphekiwe yimi, especially if ungesekhaya. But now remember, when you're home, you need something that is homely. I can't just go and make you feel it at home. Bazongishaya bangisele. I need to do amas, I need to do iputu, I need to do your steamed bread, I need to do irostire, zonke lezi zinto lezi. Ngaphandle ke kwefamily yakho, bathi noogxa bakho xa usithi hayi mna bafethu ndiye esikolweni ndiyofundela ukupheka? Now, the people that I was close with, they are very happy because nabo baku-industry A1. But the kids that are upcoming, manje, they think if you no 3 years ufunda esikoleni, it's too long ukufundela ukupheka. Kanti low 3 years, it's a good solid foundation for everybody to know how to cook. Yes. Inyanzelekile nyani. Njengoba usitsho ke Ivan bana wahamba phambili ngoku wadibana nabantu abaphezulu kolu hambo lakho lokupheka, ungasichazela mhlambi ngezinto othe wazizuza waziphumelela? I think the biggest achievement engiyitholile was to meet and cook for Utata Mandela. Back in 2006, bekade beqeda uku-announce ukuthi sizoba ne-World Cup la. It was Mandela, then you had your pellets, we had your Sepp Blatters. It was an achievement ngoba Utata Mandela sonke besifuna ukumbona and simbambisana. Binjalo. Kuyikona nje lokho kuyi-one, it was like wow, I don't think khona into engisafuna ukuyi-achieve ngaphandle ukuthi ngibone uMandela, he's an icon. Waphekela nobele no-Sepp Blatter, hayi uhamba phambili nyani ndiyakhona. Hayi akokuzaba akho yimpumelelo leyo Ivan. Yeah. Siyaqonda uba usiphathele izibiliboco namhlanje. Yebo sisi. Nginezinto ezonifaka ama-calories. So after this, guys, you're going to have to go and hit the gym. Hayi bo Ivan, kuDisemba ngoku sizama ukwehlisa kaloku. Kodwa ifika yaDisemba. Okanye mhlawumbi sekulate masendiyeka yeqa. Ndaphinda ndizame kwakhona ngoJanuary. Yeah, injalo ma. Sicela nje usicacisele uba ihamba njani lento sikuyo. Okay. Let me take you to COVID. So the times in a COVID, when you do food, you make sure what you do ukudla komuntu oyi-one. You don't do a buffet. Everybody will get their own goodie bag. This is a goodie bag for one person. All right. It's a high tea on the go with finger fork things. La unama eclairs. Choux pastry, custard filling inside. Jebine chocolate ngaphezulu ne custard ngapha. In a custard inside. Oh, hayi Ivan angeke. December we so easy over December. And then you have fruit tartlet la. Nayo in a creamo engathi custard, but it's cream ne mix your cheesecake. La we have meringue, iqanda leli. So siyalenza kahle sifaka ushukela silmode. And then here amabheka kahle kahle ngikwenza aba mancane because it's bite size. You need to do 3 bites here, then you're done. Okay. I want traditional normal red velvet cake. Ooh.
I must excuse me now. Askis mama. We call this cake pops because this pops in your mouth. Ikekle. Yes, ikekle. Okay. Ungathi ke ngokuthatha ixesha elingakanani ukwenza udibanisa yonke lento. Khumbula kaloku uthe yonke lento yomuntu omnye. So wenza into ezincinci siyayibona incinci le merengue incinci na le cake pop. Ikuthatha ixesha elingakanani udibanisa lento. Kwaye mhlambi uba uwenzela abantu abaninzi uzenze zibe ngapi for lo mcimbi lo. Okay. Let's say now you're doing for 10 people. They have to get at least 2 of these here. Okay. Once you get your basics straight, your tartlets done, your choux pastry done, your buns done, your filling is nothing. Because you make your burger, you blend your burger, your chicken, you have your onion sauteed, and you assemble. This would be maybe for 10 people, 20, 25 minutes, you sorted here. Yo, 25 minutes ube sokhawuleza ulungiselela mhlambi isidlo sasemini. Yeah, but what takes time is to fold this. Because you need to go angle by angle. So like finally umuntu wazi isibalo. If ungazazi isibalo i-acute angle yakho ye-box, it won't be nice. Mandithi ke kuyenziwa nguwe nale okanye nabo abantu abakuncedisayo? Nginabo baba abangisizayo. Yes, baningi, it's not a single effort, kuba a collective effort. When it comes to chefing, you can't do it alone. Ivan, ungathi ke ngoku kule career yakho yobuchef ba ufuna upheka. Bakhona mhlamba abantu obatrainayo ukuze bakulandelele bayifunde nayo esisakhona. Ngiba nama students engiba nawo every 3 months. Bayafika ngibafundise how to do things. But I emphasize more kubona ukuthi you need to go back to basics. Know why you chose a career cooking, and you need to know the dynamics, the logistics, the costings and everything, because besides cooking, you need to cost this thing, you need to sell it. You need to know how much you're going to sell it. Because ikwayiyo ne-business. Yes. Ayiyo passion nje uba hayi mna ndiyakuthanda upheka ndinoske ndiphekele abantu abaninzi ngoba ndiyakwazi. Funeka bayazi ba bayithengisa njani, bayiprayisa njani ukuze mhlawumbi bakwazi uphekela nemicimbi emikhulu efana nemitshato nezinye izinto. Injalo. Injalo. On every business there is an end product yesithi i-profit. So you need to start from your products oyithengayo and determine how much you're going to sell that. So for the upcoming kids, manje, that's the first thing ngibafundisa yona. Before cooking. Cooking, everybody knows how to cook. But now, we are commercial chefs. We have a second skill esokufundisa sona. If you're doing oxtail, you can make it a bit deconstructed with no bone. And then we enzibe a la carte. We wrap it in a pastry. Then it's an oxtail pastry. Yeah. Ibe mandi. Ibe mandi. Njengoba wena uthi ke ufunde iminyaka emithathu. Uthe ufunda iminyaka emithathu. 3 years. Kodwa wena aba bantu bafundisa i3 months. Baba no 3 months in the industry, in the real world. Okay. Because baphuma ezikolweni zabo nabo. Oh, so ufuneka qale bayofunda esikolweni ukuze baze kuwe ke ngoku uzobanika lento kuthiwa yi-practical. Yes, because esikoleni babanikeza theory. So you come to me, I give you a taste yokuthi kunjani when the guest is screaming at you because your lemon meringue is not nice. Yes. So iba njalo nyani and siyakhalaza pha as a restaurant. Ayakhalaza. Hayi kaloku siyabhatala khayif wena Ivan. But money is not everything. It's all for experience. Yeah. Kunjalo ukuze bazilungiselele babafike in the real world babe sebexhobisekile. Yes, ma, exactly. Umbuzo wami ogqibela ke ngoku izintoni mhlawumbe ongathi hayi yajonga le ndiyayibetha le specialty sam is. Nginikeza fish ma. I do a fish like crazy. I can do fish mixed up with ice cream. You would think it's something that engeke sikhona ukudla, but uzoyidla uthi mawuyidla so you be like this is fish. Inesobe ice cream, inama cheese, inama wine, enziwe custard. So it's a lot of things, but I love fish. Growing up in the coast, nakhona it played a big part with ngithanda fish. But there's other things, natural things that I can't cook, like ipapa. Oh. I can't cook ipapa. I can do uphuthu, yes. Okay. Ngumzulu phela ngiphume eNatal. Njalo. Yes, I can do uphuthu, ipapa, no. So Ivan, xa sisayiqukumbela ke ngoku uthi lena yeye height. Yes, this is. Uba ndifuna height ke ngoku mna ndifuna i-champagne ntonto ndingayibetha lewe? Yes, ungayibetha. But we can change a few things. Okay. Remember, each and everything in an accompaniment engaba alcoholic or non-alcoholic. Yes. Big example. Okay, you have a lemon meringue. There's lemon cello. It's a liqueur. You can make something out of limoncello. It's yours. Dinky wines, ufagila. You take it to a picnic. You sort it.
Ivan, inkosi kakhulu ngexesha lakho unosiphathela izibiliboco ezimnandi. Lowa ke mbukeli bingumpheki we-ML Sultan Hotel School ebizwa ngokuba yi-Durban University of Technology. U-Ivan esiphathele kaloku izibiliboco apha ekhaya Jikelele. Mna ke ndisatya icake, wena selamanzi. Enjoy the cake. So mina bengicabanga ukuthi mangibhekele. Sanibonani Dr. Siphiwo. Maholo ninjani sis? Good morning Dr. Siphiwo, can you hear me? Ndiyakuva kahle kunjani kuni? Nam ndiyakuva, uthetha noKholosa siza kuwe ngoku. Okay, inkosi sis. Thank you so much. Babu Zungu, igesi sekhona. Okay, Dr. Siphiwo ne? Oh, we have 8 minutes nje uthi gaba so that we cover everything. Enkosi ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya Jikelele. Kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu se-ubusazi na okanye hayi ubusazi na kodwa singena mbukeki kuphononongo lwencwadi. Kwincwadi yethu ke ethi When a Man Cries, iluphononongo olubuhlungu lobudoda kunye nokubona izinto ngamehlo amatsha. Umdlalo phambili kule ncwadi uThemba unembono ezigqwethekileyo ngobudoda kwaye ude apha angene enkathazweni ngenxa yezenzo zakhe. Ukusinceda ngakumbi sihlalutye lencwadi sinaye kaloku kuqonga lethu likaZoom uDr. Siphiwo Mahala. Dr. Siphiwo, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ndiyabulela ndibulise kubabukeli benkqubo yakho. Enkosi kakhulu gqirha. Ukusetyenziswa kwamagama esiXhosa ngesingesi kongeza ubutyebi benkcubeko kweli bali. Ungakhe nje wena gqirha wabelana nathi ngesigqibo sakho sokubondakanya ezi elements esingatsho into yokubana zolwimi kunye nendlela owandisa ngayo amava omfundi? Injongo yam xa ndibhala ngesingesi le ncwadi. Ndandifuna ukuqinisekisa ukuba iyavakala ukuba iphuma kubantu abanjani. Ngamanye amazwi nangona ulwimi endibhala ngalo isisingesi kodwa izaci namaqhalo esiXhosa ndaqinisekisa ukuba ayavakala ukuze abantu abathetha isiXhosa barelate. Kuba incwadi libali eli-based elokishini. So it didn't make sense kumba ndibhale ngathi ndinguShakespeare. So nangona ndibhala ngesingesi nje ndazama ngandlela zonke ba indlela elivakala ulwimi livakale olu hlobo sithetha ngalo ekuhlaleni. Usathetha ngokuhlala kanjalo kuyaphawuleka into yokubana le noveli ibibonisa ngokucacileyo ubomi baselokishini kwisithili sapha eMakhanda. Ubuqinisekise njani ubunyani ekuboniseni imingeni kunye noloyiso lobomi bemihla ngemihla kule lokishi? Well, izinto endizibalisayo kwinoveli bubunyani bodwa. Into enzame uqinisekisa ukuba nditshintshe amagama abantu, nditshintshe igama lendawo. Kuba ke indawo ekuthiwa apha kusesekunjalo. eMakhanda ayikho indawo ekusekunjalo. Kodwa isimo senhlalo endisibonisayo sesi mna ndikhule ndis-experience sesi ndisi-observileyo kubanye abantu. So xa ndibhala ndifune uqinisekisa ukuba mna ndiza ne-experience yabantu endikhula phantsi kwabo. Uba omnye nomnye umbhali obhala kwenye indawo ubhala ngendawo yakhe. So yayindlela yami ukuthi nawe Rhini unalo ibali elinokubaliswa.
Kuyabonakala futhi into yobana le novel igoca-goca iimbono ezigqwethekileyo zikaThemba nongumdlaliswa okanye umlinganiso oyintloko. Zigoca-goca ezimeko zobudoda kunye nee-aspects zamandla kwabasetyhini. Gqirha, ungathi mhlambe yintoni eyakukhuthazayo ukuba uphononongo lemixholo kwaye yeyiphi imiyalezo okanye iingxoxo ubunethemba lokuba uzixhokonxe eluntwini? Ndaqala ngokuzibuza imibuzo mna njengomntu ongutata. Into eyenzekayo, into eyandichumisayo, ndingatsho ndithi yayizii-TRC hearings ngo-1996 apho ndabona umntu ohlonitshiweyo ofana ngasekhoyo u-Archbishop Desmond Tutu elila phambi kweekhamera ze-TV, i-media from all over the world imjongile. So ndazibuza ukuba ingaba ukukhala oku kukaNyawontle kuthetha into yoba akayondoda yiyo na. So xa umuntu engeyondoda yiyo ndazama ujonge ke ngoku, okay, zeziphi izinto amadoda azenzayo ukuzama ukuqinisekisa nokuba abonise ubudoda bakhe. Ngelishwa ke ezinye zezo zinto zikhokelele ekubeni ukuba umntu axhaphaze abanye ngendlela. So kulapho ke ndiye ndathi ndazama uzijonga ezinto ndivela kuzo zonke iintlanga. Kuyabhaleka into yobana ujongilanga udlala indima ebaluleke kakhulu ebumeni bakhe kaloku uThemba. Kwakutheni ukuze nje adlale okanye udale umlinganiswa ongujongilanga kwaye wawunombono wokuba wabe nefuthe elinjani kuhambo lwakhe uThemba? Yenye indlela endizama ubonisa ukuba singabantu kuyenzeka ukuba ulahleke uphume esiporweni. Kubalulekile ke ukuba abe khona umntu ozamayo ukubonisa eyona nto ilungile. Ngamanye amazwi kule nto ukuba andipheli nje ekugxekeni kuphela, kodwa ndiyatsho ukuba kukho umlinganiswa uphume ecaleni but bakwakhona abantu apha ebomini abazama ukusifaka endleleni okanye abamele ukuzama. Kuba ke njengoba ndisitsho apha ekuhambeni kobomi zininzi into apho ufumanisa siyagqithisa. Abo bane-experience, abo badala bahlonitshiweyo, kubalulekile into yokuba bathethe amazwi wabo angasuppresswa. Kumele ukuba basibonise indlela xa silahleka. Masibambe kazibini kakhulu ngexesha lakho kwaye siyathemba into yokubana nabafundi bayo le ncwadi bazawurhabule bafince kwaye kube khona izinto othe wazibalula abazawuthi bazifake epokothweni bazifunde ukuze kaloku sibone amadoda adotileyo. Enkosi kakhulu Gqirha Siphiwo ngexesha lakho. Ndiyabulela. Incwadi ikwakhona ngesiXhosa ibizwa Yakhani Indoda. Yakhani Indoda. Mawakhiwe amadoda ethu mbukeli apho ekhaya Jikelele kuba ngenene mbukeli ngaphandle kwawo akukho apho mhlambe singabona kuba yadingeka mbukeli kubekho inina kubekho indoda. Kanti ke lo besithetha naye nguye uGqirha Siphiwo Mahala othe wabhala incwadi ethi When a Man Cries. Right mbukeli siziqwela siziqongqotha ngolo hlobo ezalapha ekhaya Jikelele. Sibambe ngazo zozibini kuwo mbukeli ngokuba uye wahlala nathi. Nadia, yakhani indoda. Usaphawula kule nto yokwakha indoda abalulekile nalawa aphekayo amadoda. Ewe ndinqinelana nawe bethunana. Masiwakheni amadoda singasoloko sisithi hey amadoda asibiza amagama endingafuni wabize emoyeni kodwa ke masiwakheni. Zeziphi indlela esingazenza siluluntu into yokubana siqiniseke into yokubana siyawaxhobisa siyawakha ibe ngalamadoda esizawuthi adodile. Madoda namhlanje sinothulela umnqwazi siyabulela kakhulu ngegalelo lenu. Siziqwela siziqongqotha ke ngolo hlobo apha ekhaya Jikelele. Masibe kunye kwakhona ngomso. Khosi.